Hello, สวัสดี teˇ g'aˇ le le chehˇ sha laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a mawˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a mawˬ jaˇ ve yoˬ, g'a maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ le, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tcuh laˇ ve le, ga tcuh laˇ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ peuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh kanˉ te peuˬ ve yoˬ le, kanˉ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai maˍ laˇ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ keu daꞈ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ piˇ ve ka tiꞈ, yawˇ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon yawˇ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh yonˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh yonˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ beˆ maˍ sheh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ yawˬ htaꞈ tehˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hawˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hawˉ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ daꞈ jaˇ ve zuhˆ mvuhꞈ nawˉ leh cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ hk'a biˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh ca laˇ tawˆ laˇ ve yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ htaꞈ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ hawˉ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ maˍ beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ nawˬ g'a tuˬ yoˬ ce le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui venˇbaˆ taˇ te, venˇbaˆ taˇ te. Ngaˬ hui yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga ponˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ga ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'awꞈ la loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va loˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.